Puilano lamsogo bayapsongno haino hai tini ani kwtal video o hwnkha hwnkhe bayapsong norok tini nugwi manano chini Tiprasa dophani hamkraini bagwi illegal migrants hwnwi Delhi phatar hasteo belai kotor khaino program khlaijak kha bayapsong. Tamoni hwnkha hwnkhe chini Tiprasa dophani bagwi chini Sir David Murasing kaisa demand kariwi Tiprasa dopharokni bagwi bahai khe manthai tubunani hwnwi bo abo kaisa saichung saichungno uansugwi tei demand khlaikha, demand khlaiwi tini September ni 9 eba 10 tarik jora illegal migrants Delhi o program khlaijaknai hwnwi koijak kha tei orono program bo khlaijak kha bayapsong tei aro o kwbangma chini Tiprasa dophani lukurok bebakno thangsogwi baikha bayapsong. Hwnkha khe norok kisa video ni clip o nai naidi chini ha bubagra tamo hwnwi chirikhogwi kok saka. Bagwino chwng jodi tini Tripura ni laibumano kwplai khaina hwnkhe ekmatro chini Maharaj ni bisingtwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Maharaja ki! Jotono khulumkha. Everybody who is here, सबसे पहले my proud Tiprasa, David Murasing, to my guests, James Sangma, Mulumo Kikon, Ashish Babu, all my Tiprasas, आज मैं आपको MLA, MDC, EM बुलाकर आपका नाम को नीचे नहीं करना चाहता हूं। सबसे पहले हम लोग सब तिपरासा है, उसके बाद पोजीशन आता है। Angbo puila Tiprasa, ulo ang Bubagra. मैं भी पहले तिपरासा हूं, उसके बाद बुबागरा हूं। आज जंतर मंतर में सबसे पहले chibai, यहां में मेरे जो चकमा फ्रेंड्स आए हैं, juju, आप भी juju बोल दो, juju। नमस्कार। सबसे पहले जब मैं राष्ट्रीय न्यूज़ है, नेशनल न्यूज़ को भी थोड़ा सा झटका देना चाहिए। देखो, हाँ, ले लो, ले लो, अभी बहुत डांट सुनेगा आप। प्यार से, लेकिन। तो आज जब मैं जंतर मंतर आ रहा था, तो सबने मुझे, एक जर्नलिस्ट मिला मुझे और एक member of parliament मिला। तो जर्नलिस्ट ने बोला, आपको पैदल, डेविड मुरासिंग को पैदल चल के क्यों आना है? ये मेमोरेंडम तो डेविड मुरासिंग गवर्नर को भी दे सकता था। जर्नलिस्ट ने बोला, भाई, गवर्नर क्यों, डीएम को भी दे सकता था। तो मैंने उनको कहा कि 75 साल से कम से कम त्रिपुरा में 50 गवर्नर आके चले गए, 1000 डीएम, एसडीएम बन के रिटायर हो गए, लेकिन तिपरासा का जो हालत है, वो जैसा था वैसा ही है। तो इन्होंने पूछा हमको, तो दिल्ली में आके क्या होगा? मैंने कहा कि अगर हम दिल्ली को एक लास्ट चांस दे रहे हैं कि तिपरासा को, नॉर्थ ईस्ट के लोगों को थोड़ा सा सीरियसली ले लीजिए, क्योंकि हम लोग ईमानदार हैं, क्योंकि हम लोग सिंपल हैं, because we are honest and we are simple people, it does not mean that we are scared of anyone. Just because हम लोग ईमानदार हैं, क्योंकि हम लोग गरीब हैं, इसका यह मतलब नहीं है कि हम लोग कमजोर हैं। We may be poor, but we are not weak. David Murasing 2500 kilometre. Hwnkhe bayapsong norok nugwi mankha na chini bubagra tamo hwnwi chirikhogwi kok saka. Kwbangma aro o chini Tiprasa lukurok tei a phatar haste o rwng swrwng tongnairok eba tei kwbangma chini Tiprasa lukurok samung khlai tongnairok bo o illegal migrants no twi program khlaijakmani o bebak lukurokno phaiwi manjak phaikha bayapsong. Tei amoni yagulo belai kheno chini Sir David Murasing tei chini ha bubagra belai kheno aswk kwbangma borok nugwi belai kheno kha srangjakkha tei belai kheno hamjakkha. Hwnkha hwnkhe chini ha bubagra tei chini Sir David Murasing borok aswk naithothok lukurokno nugwi belai kheno kha srangjakkha tei belai kheno hamjakkha bayapsong. Tei borok aphuru uansukha, o ano kwbangmano chini Tiprasa maya gwnangrok support khlaio. Obo hai khe support khlaikha hinkhe belai kheno bwkha srangwi twrwk twrwk kuchugo kanani bagwi chini bagwi phaikha bayapsong. Hwnkha hwnkhe bayapsong haino hai bubagra teisa aro o belai kheno chini Tiprasa rok baksa baksa kwbangmano tongo, tamo hwnkha hwnkhe niji saichung saichung siwi tongphano siya ahai khe tongo bayapsong. Tamo hwnkha hwnkhe chini bororok kwbangmano chwng social media rogo bo nugo tei kami kami kaisa hati rogo bo wansa toksa rok bai bujakmani nugo, hinjakmani nugo, obehela khaijakmani nugo bayapsong. Phiyaba chini o elem gwnang bororok eba sikwrwngrok borok haiphano siwi tongphano borok kisa kisa rang mwchakha hinkhe borok abono mokol nukya hai wngwi thango bayapsong. Tini obono bubagra sai khna rwkha joto lukurokni bwskango bayapsong. Tangwi hwnkha hinkhe rang bai mangno paijago hwnwi. Hwnkhe chwng chini o je chini Tiprasani o omor chakra tei sikwrwng tei elem gwnang hinjago bayapsong. Borok jodi sono chini Tiprasa dophani khairokma tei kostono nugwi borok abo hai khe rang bai paijakya oi borok chini manthaino kaham khe sanwi eba joto Tiprasarokno kaham khe phwrwngmani bisingtwi thansa khlaiwi tolai mankha hwnkha hinkhe belai kheno chakhamu. Hwnkhe chini Tiprasa dopharokbo aswk khai kubuni bosongni bororok bai swklwk changkhlak khamu tei bo tobo khlaiwi abo hai khe khlaijakla khamu bayapsong. Tangwi hwnkha hinkhe saichung saichung chama bai okhoma bai tini abo hai khe agi o khai kwlangjakma bai tabuk Tiprasa dopharok belai kheno satokjaknani nangkha tei machaya manwngya khlaiwi bujaknani nangkha, borokni isawi borokni tolano tonjaknani nangkha bayapsong. Hwnkha hwnkhe tabuk je Delhi haste o Tiprasa dophani hamkraini bagwi illegal migrant no sanwi thangmani abo wngkha chini future ni bagwi bayapsong. Tangwi hwnkha hinkhe chwng tabuk se chwng kaham kwrwng khe tongwi rang puisa ajiwi chalai tongmano bayapsong. Phiyaba next generation ni chwrai bwsa bwsarok borok aphuru o hwnkha hinkhe teibo borok kosto khlaijagwi mano. Tabuk se aswk kosto khlaijagwi tongo. Tabuk 2025, 2025 o se aswk khe kosto chwng khlaijakmani nugo tei khlaijagwi tongo bayapsong. Phiyaba 2030 eba 31 rogo hwnkha hinkhe chini Tiprasa chwrai bwsa bwsarok teibo satokjaknai, teibo pitokjaknai bayapsong. Chwng Agartala rogo ba chini Aguli rogo chwng porina muchung phano porinani sep manglak. Tangwi hwnkha hinkhe chini borokno borok nosto khlainai tei bwtharnai, abo hai khlaimang khlaimangno chini borokrokbo twrwk twrwk komite komite komiwi thangbainai bayapsong. Tabuk se norok nugwi mankha social media rogo rent bara tongwi pori tongnai rok se, borok se rent bara bisingo no rompherenani naijago tei yagrok touch khaijago bayapsong. Hwnkha hinkhe chwng nugwi no mankha borokni borok chini borok rokno bwswk khe nosto khlaina nai tong, bwswk khe hamya khlai tong. Phiyaba chwng social media o viral wng phaikhe simi se chwng nugo bayapsong. A bising basang tamo wnglai tong, tamo wnglaiyawi tong, abo to chwng nugo nukya, sawi bo maya bayapsong. Jephuru social media, Facebook, Instagram, YouTube oro phaikhe simi se chwng chini Tiprasa rokni kosto no nugo tei nosto khlaijak, hamya khlaijak tongma rokno chwng nugo bayapsong. Hwnkhe chwng abo hai kheno kha sinani nanglainai. Tamo job khlai tongnai, tamo samung khlainai, joto thansa miliwi chwng chini manthaino chwng sanani nangnai tei kosto khlaiwi tubunani nangnai bayapsong. Chwng je kwthang tongsak, chwng tabukno kha sinani nango. Chwng jephuru thwi thango, hwnkhe aphuru next generation ni chwrairok twrwk twrwk phai tongo. Borok to mungsa khlai manglak, tamo hwnkha hinkhe tabuk dino aswk bororok drugs chawi mangse baksa baksa ba kobor wngwi haino mogwi niji bai niji se thwitwi thwitwi wnglai tongbaio bayapsong. Hwnkhe norokbo to amo kaham kheno saimano, next generation ni chwrairok wngkha teibo baksa baksa hamya wngwi thangnai. Baksa baksa ba kaham, phiyaba a kaham bororok tamo le khaimanai, borok aswk kisasa songkha bai tamo khaimanai. Hwnkhe kwbangma se drugs chawi, injection riwi, hai sikruk moktwi mogwi tongbaio bayapsong. Niji bai niji se thwitwi thwitwi, bahai khe borok oro dophani bagwi phan rimanai, thwi rimanai. Abo jibono phano rimaya bayapsong. Hwnkhe chwng kaham kheno bujio tei kaham kheno sai mano. Aboni bagwino tabuk je phan tongnairok borokno chini Tiprasa dophani bagwi borokno naikolwi tongo. Chwng just borokno chwng oro support khainani tei thwina khe thwi rinani, phan khe phan nangnani. Abo simi se chini thani kaisa tabuk naharmung bayapsong. Hwnkhe ang khe bayapsong norok buji khna hwnwi kha khlaio tinini Delhi hasteo Jantar Mantar khlaimano twiwi obo Tiprasarokni bagwi belai kheno kaham. Phiyaba kaham ya hwnkha hinkhe tini borok bo thangwi aro chaya nungya karwi abo hai khe program kotormano khlai tongwi glak chwng bayapsong. Hwnkha hinkhe norok buji khna kha khlaio, norok jotono video no paithak jora naitongmani bagwi belai belai kheno hambai bayapsong.